Chwng o jorao chwng bai line kwrwng phika Delhi hasteo tongtwtwi MLA Biswaketu Debbarma, Tipra Mothani haste ojama. Sir no puilano chini khorango lamjak sago. Phai kaham. Paithak update ha nini bisingtwi manani muchungnai, sarik bwswk jora twi sit-in demonstration khlaijak kha, tei memorandum yapharnani kok tongmani tabuk jora yapharjak ya kho, hwnkhe koita rogo yapharnani kok tong, sabo sabo thangnai, abo nini thani tamo koktwma tong, kisa nini thani sai manani muchungo. Abo to sarigo tini 4:30 jora sit-in demonstration achukbaikha. Tei kaham wngkha tini program, tini khlaikhe gathering bo kaham khe wngkha. Hwnkhe oro 500 ni bisi gathering khlaiya phano tini khe bo motamoti kwlangkha hajar bisi ni. Tei baki rok khe je miya thangma rok khe achugwi mankha. Phatar hasteni MPs rok, alka bodolni political party ni leader rok bo aro phai, Tipraland, Greater Tipraland no support khai bacha phaimani nugwi mankha. Bahai ma tong phatar hasteni obo hai political leader rokni support manwi norok? O jaga AAP ni je MP, Rajya Sabha ni MP, tei Haryana ni MP, Assam bo ni MP rok phaibaikha. Tei borok kaham support khaikha Mumbai ni MP. Tei memorandum ni kok hwnkhe abo bubagra bai wngkha chini manthai, chini Meghak Kumar Jamatia sir, borok salni alap twi borok kok sirikha. Train bai thangnai rok buphuru kiphilnani kok tong, abo ki final da wngkha, abono kisa sai manani muchungmani. Motamoti final digi no, khwna sarik digi thangkha. Chwng bo nugwi mankha Delhi ni Jantar Mantar no karwi bo hasteo kwbangma jagao no Tipra Motha IPFT ni bwkhaktwi bo jagao khorang tisalaimung, gono obosthan hai eba sit-in demonstration panda hai khe rok khlailaimani. Sawi mano, bare Delhi hasteo bo eba Tripura hasteo bo Greater Tipraland bai Tipraland ni sanmungo kwlwilaijak hwnwi mano. Hwnkhe tabuk Greater Tipraland tei Tipraland support khaiya bororokni bagwi bobo hai message tongnai chini khorangni bisingtwi je kwthang awaimung nai tongnai oro o jora bo. Tripura hasteni joto rangchakni lukurokno ang omono koinai chini khorang channel ni bisingtwi je kaphano omo hai nangkuk tongma jorao jodino chini Tiprasani hamnani lamano chwng bujiya, sudu rajnitino hamjagwi nang tonglaiwi chwng tabuk tei wnglaiya. Chwng kwtal kaisa haste, kaisa state bini chwng federal state man thangkha mani yagulo. Aphuru chwng uansuk lai di, aphuru je rajniti janjani khlaimani mote, je janjani hamjakmani mote khlai di. Hwnkhe tabuk le nwng nini federal state no nwng support khlaino nwng thansa wngnani banta, karon thansa wngya khe chwng federal state no mannani belai kheno abo kothin no hinwi mano. Hai phano abo osombob ya. Kothin phano osombob ya. Phiya chwng tini jebhabe Delhi o sit-in demonstration khaikha, khorang tisakha, omo hwnkhe chini Tripura hasteo bo kwrwng kwrwng block o district wise program khaijagwi tongo. Motamoti chini Tiprasa rokno chwng kaisa line o tubui manani hinwi chwng uansugo. Kok hwnkhe amono chwng joto Tiprasa rok, Tiprasani chwng joto thansa wngna nango, o jaga rajniti no torjagwi, thansa no torjagwi, chwng federal state ma mankhe janjani je hamjakwi, alka political, rajnitik bodol chwng swnamwi, chwng joto political rajniti khwlai tongmani. Paithak, paithak, paithak. Rajniti ni odhikar se chini thani kwrwi tongkhe, chwng odhikar rajniti ni je political power chini thani kwrwi hwnkhe, chwng o jaga nini ani hinwi tongnai tamo hinwi. Mungsa chukli. Paithak, paithak MLA babu no tei kisa swngnani muchungmani hwnkha hwnkhe kisa juda swngmung. Agi nwng IPFT o tongphuru bo nugwi mankha, bisi brum brum wngya phano 2 bosor waisa rok khe Tipraland ni sanmungo khorang tisajakmani. Aphuru bo norok kiphilphuru rogo hasteni kisa swk bororok bai kok kherek sajago. Koi keji ha manbukha, bwswk ha tubui mankha, buphuru ni implement wngnai, mane kwbangma abo hai sajago. Tabuk kiphil phuru bo haino hai thansa wngjak ni hinphano kisa borok rok norokno sanai koi kg ha mamukha, bwswk land mamukha, abtwi hai hinwi bo hai phirokmung tongnai nini thani abtwi hai swngnai rokni bagwi. Borok abtwi hai lukurok to tongono, karon joto borokno jat jani muchungtwi, jat jani twi thwio. Amtwi jodi hinwi tongkha hwnkhe abo hai khe rajniti no ta abo hai. Je chini dopha bai dopha no je hamya chaya, khoroksa Tiprasa bai Tiprasa no je buini kok kwrwi tongmani, abo o buini kok bai omo hai khe chwng kok salai tongkha hwnkhe omo chini belai kheno hamya hwnkhe maya chwng le ang borokno bo koinai, borokno bo koinai je omo hai wngyawi chwng khoroksa tei khoroksani uklogo sejarwi kok sawi je chwng uansukha, sejarlaini khe sejarlai jeba chwng bo terwkha sejarlaimani. Tei tini omono koinai chwng sejarlaiyawi jeta constructive way o chini Tiprasa banjinani a lama o chwng Paithak ang aswk jorani naharyawi paithak kaisa swngmung. Thansani naharmungno, thansano hamjagwi nwng jora kaisao IPFT yakarmani. Tabuk phiyaba o IPFT bai thansa wnglai mankha, hwnkhe nini emang mukthang wngmani hai de mantonkha je o bodol kainwino thansa wnglaimani, o mukthang mangpili nugwi tini Delhi ni Jantar Mantar jora thangwi soikha. Bwskang jora tei o thansa bwswk jora tei tongnai, abo tongnai. Belai kheno nangmani khe je tini IPFT kaisa ruling government tongo, tini IPFT bo Bubagrani je naharmung sakhe kwrwi tongo, aswk tabukbo chikon chikon phano chwng khato chikon phano kotor phano sao hai. Chikon chikon bwsarokno bo chwng yakdu, chini yakwi bwsago, omo hai kheno chwng tongma tongo. Tei borokno ma chwngno tongwi, party no chogwi, chini dophano chwng chogwi, dophano chwngno. Tei tini thansa wngnani wngkhe belai kheno kaham kok belai kheno kha tongmani kok. Nango hwnkhe lukurok bai borokno chwng tongwi, happy thansa wnglai wnglai. Aw, belai belai hambai nono nini jora kaham rwmani bagwi. Chini khorang naitongnai o jora joto takhuk tei bukhuk songno nwng jora rwmani bagwi. Obo hai kheno chini khorang naitongnai norok nugwi mankha na Delhi hasteo tongtwtwi MLA Biswaketu Debbarma bo sori hamya twtwi no Delhi o thangwi sogwijak. Thangya kok tongmani phiyaba paithago nangkuk tongmani bagwi bini samung bini yaktwi khlaijaknani nangmani bagwi bo ma thangkha. Tei obo hai khe chwng mankha hwnkhe IPFT ni khoroksa swk bai bo kwrwngwi mannani bagwi chaitoknai jora haino hai Khumtia tei Sahenano yapharnai.